кыра-кыра хомунан саҕалаан эрэбин. Олох туох да баппат алдьархайа Барыта заказ. Бу бэйэм биир былаачыйаны кытары ыстаан эрэ ылым диэх курдук. Бүгүн айанныыбын үс чааска. Бу квартал труда кэлэн продуктыбын илдьэбит. Арбуз, дыня, оҕурсу, помидор ыллыбыт. Бу маннык пенопласт коробкаҕа уктум. Бу манна аҥарыгар бу овощи, фрукты. Манна булаан тоҥ астары туохха уулаатым бу күлүмүрдүүччэ туох ити материалы Вот. Массыынам кэллэ. Бу курдук маллаахпын. Айылар элбэх да. Жесть элбэх мал. Хайс үрдүгүн хаҕата почти иит. Твой телефон там, Түүн биир час буола биһи ханныгый Тааттаҕа кэллибит. 12 аҥаар буолла биһи бу обедтыы олоробут. Привет Тенера. Привет. Куорат оҕолоро Хаһан тиийэбит да хаһан тиийэбит диэтэ. Халайдыгыт да? Айанныыр ахтылҕан аттыгар олорсон төрөөбүт дойдубар айаннаан эрэбин. Сайыҥҥы сыралҕан күннэри туруорсан мин аппын кыратык кымньыылан биэрэбин. Мин атым сыыдамнык айанныыр, Ардааҕыны сымсаттыыр ылаттыыр, Дэгдэтэр сэгдэттэр сиэллэрэр, Ахтылҕан кинини тиэтэттэр, Ахтылҕан кинини тиэтэттэр. Мунчаарыбыт санаабын өйбүттэн сайҕыыбын Дэгэрэҥ тэтимнээх айаммын салҕыыбын Маннык хатыы хааммыт иһин кыратык. Сандал устал да? Блин, ол хайдынан таххабыт, онно ол нөҥүө маҥаа таххабыт да? Нет, как это шутка? До Томтора пешком. Блин. Атым сыыдамнык айанныыр Атаҕын сымсаттыыр кылаттыыр Дэгэтэр сэгэтэр сиэллэр Оо, дьиэбит диэбит биир час хаалла. Атын массыынаҕа көстүбүт. Онно билигин өссө биир час айанныыбыт. Папа, үөрбүччүн кэлдэр кыыһын кэлбитигэр. Ай. Кэллэ кэлээт сразу баанньыктанан Маамалар сразу баанньыктыырын таһаарбыттара аһаабакка да хайаабакка Куш Раз постельный бараром барутуйабын Сыдынан хашытыйан турду манна бу биһи аһаан эрэбит мама беляш буһарбыт этэ бэһэ кэлэрбэр Вот оливье, сибиэһэй сүөгэй уонна мин аҕалбыт фруктам. Всем привет! Билигин биһиги бырааппын Игоры кытары обзор оҥорохпут, хаһан даҕаны сиэбэтэх минньигэстэрбитин амсайыахпыт. Бу маннык обзору мин новогодний влогпар устубутум дии. Онно үчүгэй баайы этэ. Уонна бу билигин кэлэрбэр эмиэ бырааппар сладкайдары ылан аҕалбытым. Дьону билигин боруобалыахпыт. Биһиэхэ туох баарый? Киткат, маннык молочный шоколадный напиток диэн. Читос со вкусом барбекю диэн эбит. Хаһан да амсайбатаҕым. Доритос ааспыкка кыһылын амсайбыппыт дии. Билигин буллаҕына сырный, уонна бу ханнык эрэ специялаах. Дальше маннык несколько шоколада. Бу буллаҕынан белый шоколад, уонна анныгар молочный шоколад эмиэ. Өссө киткат амсайахпыт это со вкусом сакуры диэн этэ. И бу буоллаҕынан со вкусом клубники. А, попкорн M&M's киэнэ. Чувадибит. И напоследок у нас будет шоколадка от мистера Биста. Шоколадка. Да, начинаем. Ау! Бастаан читос. Маннык эбит иһэ. Наасмын. Амтана а так обычный били лейс туох барбыта бекон. Он еще курдук меха. 8 из 10. Меха? 9. 9, да? Дальше у нас Доритос. Ааспыт обзорга где кыһылын оригинальный версия там сайбыппыт. Билигин буолаҕынан сырный туора специялаах. 8. Миэхэ 7 из 10. Наһаа элбэх приправалаах курдук. Киткат. Эмиэ туох курдук. Биир какао курдук уонна аспытка биһи маас амсайбыппыт Улахан өрө туохтан да баар. Айахай. Миэхэ 10 из 10. Миэхэ? Тоже 10. Та-дам! Бу наһаа интэриэһинэй манна сэргээппит. Уоллаҕана попкорн M&M's. Оо, көрүҥ, Өссө буһуохт. Маннык шоколадтаах. Үчүгэй эбит. Бу манна кыракый амамдаамыстар састаһадалар. 10. Мехамел 10 из 10. Шоколадка от Nesquik санкционка. Маған пахуот арен спитабы. Хоо пахби обзор суқтақпыт инжоғата. Тоқту. Наһаа оннук элбэх маннык улахан амтанаах курдук дии. Ханан эрэ кэнники баайдалар. Несквик шоколада миэхэ 7 из 10. 6. Вообще да? Со вкусом клубники. Тугу? Үлээтин да. Пахай! Наһаа иҥдэ мотулаан дии. Ноль да чо. Сразу биллэр олох клубничный амтана. Не хочу бэҕэтэ. Киткат со вкусом сакуры. Ой, наһаа үчүгэй көрүүгү. Мм, наһаа үчүгэй. Рафаэль курдук. А, Рафаэлла курдук реально. Мм, Киткат со вкусом сакуры наһаа үчүгэй. Хочу Рафаэллу И это меха 10 из 10. 8. Да. И напоследок у нас шоколадка от мистера Биста. Биһи Игордын хөбүлэна көрөбүт мистер Бист. Бу шоколад да, печенька көрү. Корзиночка бери. Э, корзиночка да. Көрүм. А, вау, көрү. Тэмэ кэнники баайгын. Шибая. Ади хамтана калар, кундук тuna калар, наши. Наши. Халяри? Дешевая. И это 10 из 10. Ага. 10. Угу. Наши. Тема биһиги мини обзор будет бүтэр. Ди хаблядин? Обор кэһиэ аҕалан баран эжидere бартын бэйэтэ хишта. Ча, всем пока. Аныгылла. Айдыа, просто манна да. Эһээ ол миэстэтигэр олорор. Здравствуйте. Кая, приветушки. Олорор эһэ. Я пришла. Это арбай бутагай. Ай, Тубарка тенч. Чуоллу. Шүтэ, эҥэ шибай. Аннабадын. Биһи дэриэбин ээ атын тохо дэриэбинэ хонно бардыбыт. Сиэттерин. Ханна бардыгытый? Картошкалы да дем. Чугастааҕа дэриэбинэ бар мантан 3 километрге тэйиччи. Ол онно биһинньэнэ бардыбыт. Онно хибээсиин соох диэн. Наш личный водитель. Биһи бу Аида эбээтин дьиэтигэр кэллибисэ биһи манна Аидалыын сыл аайы сайын эбэһээтинэ биирдэ иккитэ хонон өрөөн сынньанан иһин барабыт. Бу манна кып-кыччыкый Айда бу дьиэ хас сыллаахха тутуллубутай Айда вообще былыргы дьиэ? Точно не знаю, тыһынча тоҕус сүүс алтон устуу, хэттон устуу сыллардаах буола. Аха, сен бу энне бен тос инжите буотах буолааты да? Эбэбит инжите. Эбэбит Хантан эрэ көһөрөн аҕалбыттар Аа, бу көһөрөн маһын аҕалбыттар. Хантан эрэ. Ол иһин батареята иһин туга да хоох, бу маны былыргы оһох. Блин, сразу оттохпуна сразу итиэн таккыга. Матыын китиэм диэн. Эбээт атаҕантан. Приветушки. Сашатан туспа интервью ылыхпыт кини киитти кэлэ сылдьар впервые Өймөкөөҥҥө. Впечатление. Бөҕөтө, аха. Бу Хара Тумул диэн дэриэбинэҕэ аҕыйыы харыгыл олорор. Почти что барыта маннык пустой дьиэлэр. Алик уол кэлэн уже мас кыстыы сылдьар. Аида эбээтэ манныгнаар олох бартан хаһаанар идэлээх этэ понолин бу мастара барыта хаалан тураллар. Күрүө курдук. Оттон эрэбит. Кытаанах баатыгынар. Түргэн баатыгын Саша биһиэхэ Өймөкөөҥҥө аан бастакытын киирдии кэллэ. Алика умнубайбар. Чэ уонна кэпсэ хайдах впечатлениеҥ, хайдах айаннаан кэллигит? Алик кэлбэтээн хас сыл буоллай? Мин 5 сыл буолла кэлбэтим. Уже скрапки. 5 сыл буолан маҕан кэллим. Күрбү бииргэ бардаҕым ньумантан. Аха. Онтон кэлбэтэҕим. Хаша да көсөмүстиин. Илдьэ кэлбэтэхпин. Дии. Мин буллаҕына бастакыбын кэллим. Наһаа үчүгэй айылҕалаах, хайалара бэйэтэ туспа олох кэпсээн. Наһаа үчүгэй эбит. Уонна вживую наар хаартыскаларга көрөр этим дии. Наар Даяналаах им бары таһаараргытын көрөр этим. Ото вживую олох атын эбит дии санаатым. Мин биир олох атмосферата, чувствота или олох атын. Уонна уонна наһаа үчүгэй иһир, наһаа спокойно эбит. Наһаа спокойно, ким да хаампат иинэ. Олох уу чуоппу. Онтон хас чаас айнаан кэллигитий? Сутка. Үчүгэй да сол. Сол үчүгэй. Саша бу иннинэ кини Таатта була бэйэтэ дии төрдө уонна Тааттаҕа длайын сылдьыбыт онно бу впервые маннык рахайнаатын дии. Уонна кырдык в шоке. В шоке, конечно, олох баар этэ. Өссө хаһан кэлэҕитий? Аны иһирдим буолла. Лайда. Лай кэлэҕит. Оҕолорун илдьэ кэлбиттэрэ була диэни маҕан көрбүккүт кыпкыла киһи баччараах кэлбитэ эмиэ. Чэ, үчүгэй баҕайытык сынньанын. Сир мен тулабар Эн аттыбар турдаххына Халлааным хараҥарар Алҕас көрөн астаххына Тоҕо тэйэстибин Тоҕо атын тыс иликтин Тутаҕын мин. Короче, утуйан турдубут и домой. Бу мама сүөгэй эрийдэ, онтон булаанын аһара били хассын күнүр хойдон хаалбатын курдук маннык уу кутан биэрэр мүлүккэй. Оччоҕунан били арыы курдук буолбатыама. Кээм убаҕас үчүгэй баайы турар. Папа орукуй хаптаран иһэр астыбыт ай улыбка до ушей тиһэрэ кылбайа кыстык да буолбут. Скажи-ка, ваш улов бу орукай диэн буолар бутта. Мана хайдыгый? Сылыһарга. Сылыһарды мин басан папа. Ханна? Сылыһарды. Быйыл хас уон төбө кыстаата. Уу да, хас ынанахтааххытый? Үс. Быйыл хас ынаҕа өлөрөҕүтүй? Завойдан аҕатый дии, идеален дии. Завойдугутуй? Үс тиккиди. А, он ынахтына тоҕон хэттер штука хаалды. Тобто быйыл төрөөбүт ниэдэ 13 болар. А, асса билаанда. Ылыннаҕын. Айтты. Тобоҕо Хантылаан. Бэйэм билэбит. Барса диэдэ. Конечно. Үчүгэй бачатаан хоттор-хоттор өссө. Бүттэ. Өссө. Ахтаама хэтотукка. Адаппа. Бу маамыскам бэйэтэ сыыр оҥорор. Мааман хайан түһэрин көрдөрөрө. Тема. Идеальный. Наһаа кытаанах буолбатах, то нормальный. Российский не курдук тема. Да, вот курдук наш. Билигин манна биһи аска туттабыт, осетинский пирог астаары дьэ онно кутуом. Билигин маҕан кытары ынах ыытаххын эрэбит. Биһиэхэ үс сыгыанар ынахтаахпыт. Билигин начаас ыйбыт. Үһүөн турбуттар аҕай, бырдахха сиэппиттэр аҕай Бу ынахпыт аата холуойа, аата да крутое да? Бу ынах аата? Мааны диэн үһү. Ким диэн ааттаан аймаа? Мамата да. Простой. Все, ынахтарбытын бүтэрдибит. Сыһа кэлэрим истибит ама. Ол иһин икки ынахтарбыты торбостор эмэн кээстилэр. Хаһаан дии баайыахпытыгар ол иһин бүгүн арый кыра оҕус ыытыллыбыт. Всем спасибо. Үүт бэссибиккит иһин. Мин биэдэрем уонна мама биэдэритигэр аҥарынан ыытыллыбыт бүгүн. Дьэ бастакы уочарат сибиэһэй үүтү аргы самсайар. Бүтүн көрө. Саха кусаҕан олохон документыгыт. Чэ, биһи билигин папалыын сыалыһар хаба бардыбыт. Сыалыһар диэн учуутуй папа? Сыалыһар диэн учуул. Налим. Ээ, налим это же. Вот, налим хабардыбыт. Ханна бардыгытый? Сылырдык. Ким баар уонна манна? Бэгеси. Бэгэ. Бэгеси бади бэргеси. Тинтелисиҥэ бартыга. Өссө биир балыксыттаахпыт Дмитрий Соколов. Буйун нахай бардыр. Мен нахай бардылар. Привет. Кэллибит. Бу манна билигин саҕалыахтаахпыт. Бу дьон тугу эрэ этиһэ-этиһэллэр оҥороллор. Андрей элбэх бурдах бу олох тоҕустолор. Убайбыт Дима печеньебэтин аҕалбыт. Уолаттар тураллар. Туохтуу турар дии бу холорон маннык. Дышалы тураҕын дии. Онно уутугар лоп биллэр онно хайыыр киэнэ. Онно ол кэмҥэ ыһыктаммыта туруораҕын кырат. Онно бэйэтэ иһдьэ дириҥник ыйыстар онно дьэ таһара. Хостуугун. Кыратыһы тыыра түһэм. Хараазы хостообоккун дигис. Папа ору көйдөргүн көрдөрөрө? Боо. Маннык. Бу маны билигин иилэҕин да? Чара иилэр. Тугун уларытыахха наада эбит. Тугун? Күрүчүүгүн. Аара хымнаҕас. Токуруйан көнөн хаалааччы. Дьэ, тыл. Папа, тоҕо сыалыһары киһи эрэ хайылларый? Сыалыһар диэн киэһээҥҥи түүҥҥү балык. Хищнэй. Түүн эрэ кини туохтуур. Отаһасы да түөр халык хапту? Асы да идде халык хап. Эрдэрэ да. Аты күнүс суохта чо. Күнүс мэлэ хылбат. Айа биир хапыы бар. Бу ханныгый? Сылыһар. Аты билебит бу Кыра Ханна? Ты! Хайа довольное лицо, Игорь? Дима бэрэмэттин иппүтүһү, ону ол тугун билбэппин, аны билетии көрүөхпүт. Ва, иҥнибитче папа көрү. Вау! Настыкте! Ынырык улахан дии уонна. Арыйкыра десе. Аа, маннык тиэ бэрэмэттиэ. Нормально. Дөйтен бану. Хайда? Утарас, ол дихиджас. Онтергитен. Мааһыҥҥыттан тугу тугун эрэ диим дьиимэн талахтарга тур иилэрдиилэр көрдөхпүнэн оказывается никка эмиэ гыналлар эбит дии аҥа биллим. Ыйыста түс ыйысты будын Лүп гына түстэҕинэ аллараа түһэрэн биэрэ. Бүттэ онно уган биэрэн. Уонна не хиргалан аньан биһаҕын да. Аа, Ник Бу Дима, мин мамам бииргэ төрөөбүт убайа. Бу кимий? Это наш сосед. Сосед. Эдэр оҕолорго тугу сүбэлиэн этэй тыаҕа сылдьалларыгар? Эдэр оҕолоргуттан бу маннык наар бэйэлэрэ сылдьан телефоҥҥа иирбэххэлэр. Кэлэн маннык бэйэлэрэ санааларыттан былыр биһи оҕо сылдьан үһүс класстан үрөхтөн таххара этибит, таххыбата этибит. Оҕолор оннук үөрэтэ сылдьан. Үөрэтэ сылдьаҕын да? Өбүгэ үгэһин, баян айалгыһын, Булмындыр күрэҕин, кыраһа суругун, Болугар көрдөрбөт, уһуйбат такайбыт, Ол саха буолбатах. Пока икки штуканы хаптылар. Ащы, таһырдьа сибиһ алгыҥҥа ипити бардахтар бусохтор була сүшө буохтара эбити папа. Аҕыйах чэссе. Бу бардах элбэҕин көрүн да. Тоҕустур. Вот. Биһи дьиэлээн эрэбит. Мааҕын кэлэн баран икки сыл хаппыт. Уонна өссө эбии хаппатыбыт. Папа арый эрдэ оҕус кэлиэххэ наада диэтэ, потому что үрэхпит уута улаатан турар эбит. Өбүгэ үгэһин, баян айалгыһын, Бу мындыр күрэҕин, кыраһа суругун, Болугар көрдөрбөт, уйбат такайбат. Хасын ыһыах буолуохтаах биһиэхэ манна. Манна миэстэ урдара кэллим хасын тылыр сирбэр. Репетиция бөҕөтө онно. Кэллим атылыы сирбэр, хомуна сылдьабын бу. Пирожки с мясом, чебуреки, ушки. Вот. Уонна билигин манна наггетсы буһарыахтаахпын. И все. Билигин айаннаары сылдьабын. Бары дирбиэн-дарбаан, папа посылка суруйа сылдьар, мама ас астыы сылдьар, миэхэ өйүөбүн. Барарбар биир эрэ чемоданнаах баран эрэбин, и то атыы эрэ сакаан илдьэ баран эрэбин. Мама миэхэ өйүөбүн бэлэмнии сылдьар. Эһээни кытары иккиэн айаннаан барыахтаахпыт.